Faifekau, Viliami ʻOfaingāue. Ko ia te ne fakahoko atu ʻetau lotu tāpuakiʻi ʻa e tēpile ʻilo, pea pehē foki ki he ngaahi tēpile kuo teuteu. Mālō. Lotu koe. Kole pē meʻa ki he punake, ke ne fasi mai pē foʻi veesi ʻe taha, Kainanga ʻEiki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku ke fotu ʻo mahiki hake. ʻOku tala mai ʻoku ʻikai ha taha ke kākunga ki he ʻAfiona. Pea moʻoni moʻoni, mau fakamoʻoni fakataha mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni. He koeʻuhi ko e ʻAfiona naʻa ke ngaohi ʻa e langi pea mo māmani. Pea ke pehē ʻemau tui pea mo ʻemau falala. Ka ne taʻeʻoua pē ʻa hoʻo kau mai ʻe Sihova. Ke pehē ʻemau lea pea mo ʻemau fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku mau fai. ʻOtua, ʻoku mau liliu pea mei he Saione na. Koeʻuhi ko e taliui moʻui kuo fai ʻe Taʻahine Pilinisesi ʻofeina ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e kau tau maʻa e kolosi. ʻEnau fakamoʻoni ki hoʻo ʻofa ʻoku aʻu mai. Pea lau ai ʻa honau monūʻia pea mo honau koloaʻia ʻi he ʻofa tauhi kuo ke fai. Mau ʻi he malumalu e fale ko eni. Koeʻuhi ke hiki ʻa e fitaʻa ʻo e efiafi ko eni. Ko eni e teuteu kuo fai ʻe faifekau kae ʻumaʻā ʻa e siʻi ngaahi vāhenga ngāue. Ko e ʻuhinga ko e feilaulau ʻo e ʻaho ko eni mo e mahuʻinga ʻo e Sāpate kuo mau aʻusia. Mau kole pē, ʻEiki, fai mei langi na homau fai tāpuekina na. Tāpuaki mai e Taʻahine Pilinisesi. Kae ʻumaʻā kimautolu hono kotoa pē. Pea mo e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Mau hapai atu e fakaongosia ʻo e efiafi ni. ʻE ke fai pē mei langi na ʻa hono fai tāpuekina. Ka ʻilo ai ʻa e houʻeiki. ʻE mau toʻo ai hamau ʻinasi. Pea ke fakaivia pē mei langi na ʻa e ongosia kuo fai ʻi he vahefonua ʻi he ʻaho ko eni. Tāpuaki ʻemau moʻui, pea tuku ke mau muimui atu. Pea ke kei ʻafio ʻi langi na ko homau ʻOtua, tuku ke mau nofo atu ko ho kakai. Mau fai lotu ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, kātaki atu ki he malanga ʻo e ʻaho. ʻOku ʻi ai pē sea heni, mo e tēpile. Mou kātaki ʻo fakanofonofo mai ena. ʻIkai ke tau toe, ʻoku fakahohaʻasi e anga ʻetau hoko atu. Sifa, kātaki pē ʻo tokoni atu. Tēvita Mone. Sione kātoa. Sione kātoa. ʻIo, Sione kātoa kamata. Sione kātoa ʻo kamata. Ē? ʻIo. ʻIo. ʻIo, mou kātaki fakamolemole. Mou tauhi pē molumalu. ʻOku ko e meʻa heni ʻe taha ʻe fakalāngilangi pē ki he kau faifekau. ʻIo, ko e ʻai pē ʻetau kiʻi polokalama heni. Koeʻuhi pē ko e ʻū lea eni kuo ʻomai, kae fakahoko pē ʻe Setuata Lahi ʻo Vahefonua, Sione Kātoa, hano lea talitali kimoutolu. Sione Kātoa, ʻoku ʻi ai pea mo e lea ʻa Vale Tivea, pea mo e lea ʻa Mileiti Kātoa, pea mo Lose, mo Lose Helu, pea mo e malanga fakaʻosi ʻe Lilio Fakavā. Ko ia, mou mahinoʻi pē ʻikai ke tau toe fuʻu feongoʻaki, moutolu ko ena ʻoku ʻi he tafaʻaki e kau lea ko eni, Vale Tivea, pehē kia Milei Kātoa, Lose Helu, kae pehē ki he fakaʻosi he tokotaha malanga ʻo e ʻaho ko eni, Lilio Fakavā. Mālō, tauange faingamālie ki he Setuata Lahi, Sione Kātoa. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ʻafio ʻi hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi ʻo Feiva Tonga. Fakatapu heni ki he High Commissioner Tonga ʻi ʻAositelēlia, Siofisi Tuʻihaʻamoingia. Pea ʻoku fakatapu atu Ula Matatoa mo e taumaki fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu ki he Faifekau Pule ʻo Vahefonua mo haʻa faifekau. Fakatapu ki he Palesiteni Ako mo siʻi kau folau kotoa pē pea mei he fakatonga. Pea fakatapu heni ki he faifekau malanga ʻo e ʻaho. Kae tāpuekina e tala fakatapu Ula Matatoa, kau lau monū mo lau tāpuaki. On the mic. I'm gonna be a yo-yo back. ʻA e ʻaho ko eni. You can move over. Kuo tuku ia he puka ʻemau manatu. ʻE ʻalu e ʻaho ni, pea ʻe liliu pea mo e taʻu. Kae tohi ia ʻi he loto pea mo e fakakaukau ʻa e tokotaha Uēsiliana ʻo e vahefonua ni. Hula Matatoa ko e meʻa mai Taʻahine, pea hangē kuo mau teki faiva. ʻI he ʻaho ko eni naʻe fai pē munomuna mei he kuohili, ka kuo hoko moʻoni ʻi he ʻaho ko eni. ʻA e afeitaulalo ʻa e Taʻahine kae meʻa mai. ʻO kau fakataha pea mo e kau tau maʻa e kolosi ʻo e vahefonua ni ʻi he taliui moʻui ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. ʻOku mau nofo pē ʻo taliangi ki he Faifekau Pule. Ka ko e koloa naʻe tō mai pē mei he Taʻahine Pilinisesi, ʻoku mau lau koloa ai he ʻaho ko eni. Hula Matatoa, kapau naʻe meʻa mai pē Taʻahine ia, pea mei he fakatonga ʻo tala mai ʻa e vīsone, te u nima mo vaʻe pē, pe ʻe meʻa mai pe ʻikai. He ko homau fatongia ia, naʻe talu pē pea mei tuai, ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ʻi Tonga pea mo muli, heʻikai ngalo ʻa e tupuʻanga pea mo e fonua ʻo Tupou pea mo houʻeiki. Pea neongo ʻoku mau kumi fonua mai ko e fakalahi ʻo Tonga ki muli, ka ʻoku mau kei laupisi ʻeiki. ʻEne meʻa mai, kuo mau hangē kuo mau ʻaluʻalu ʻea pē. Fiefia ai e Faifekau Pule ʻo e vahefonua. Fiefia ai mo siʻi mātuʻa tauhi e lotu ʻi he vahefonua ni. ʻE mau fakasiʻisiʻi kae fēfē ʻo mau mafue meʻa mai. Pea heʻikai ke mau lava ke tuku ange ha fatongia kuo tala pē mei taumuʻa. Ko ʻemau ʻi heni ke hapai Pea ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia. Mālō lahi atu. Siʻi kau muimui folau kotoa pē. Mou muimui mai ki he Taʻahine Pilinisesi ʻofeina. Tau kau fakataha ʻi hono hapai. Ke tau kau fakataha ʻi hono malaki. ʻA e mīsoni. ʻE hā pē ki ʻo Tonga, ka mo hona. Tuʻamakatoa mo Tiapeona. Ko e fonga nima ʻa e kau fefine. Ko e posi ʻo Sina. Ko e ʻEiki ʻa Hou. Ko e ʻEiki ʻa Fiefia. ʻE potu siasi ʻe 17 ʻi Salele. Kau kau kau. Talamonū atu. Ngaahi fatongia mo e fakamoʻoni. Mo e misiona. Kau fakamoʻoni. Mālō. Mālō atu ki he Setuata he vahe fonua. Ko e lea talitali kuo fai ʻe he fungavaka ʻo e vahe fonua ki he Pilinisesi. Kae pehē ki he kau folau. Kole atu pē ki he lea hono ua. Valeti Vea, ko e hoa ia ʻa e Talēkita Ako Fakakalisitiane Simote Vea. ʻE fai ha lea, pea fakafofonga atu e ʻuluaki lea tali, lea talitali, mālō. Fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku lelei ia. He ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e lea pē ia ʻa e ʻaho ko eni ko e fakafetaʻi. Fakatapu atu, Taʻahine Pilinisesi ʻo Peina ʻo Tonga. Ka ko e pataloni ʻo e ako tutuku, ʻo e ako lolotonga, ʻo e sia ko Moʻunga. Fakatapu atu ʻUluamakatoa. Kātoa ki Pulelaʻā. Kau ala ʻi sia mo kolonga, mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he Palesiteni Ako, Faifekau Pule ʻo e vahe fonua. Fakatapu foki ki he faifekau malanga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo haʻa faifekau. ʻOatu e fakatapu ki he Setuata Lahi ʻo e vahe fonua, pea mo ʻene kau kauvaka ʻo e taʻu ko eni, fungavaka ʻo e vahe fonua. Fakatapu mavahe ki he hoa ʻo e Faifekau Pule, pea mo e kau fefine, tau maʻa e kolosi kotoa pē. Kuo tau kau fakataha ʻi he kātoanga tali ko au moʻui ʻo e taʻu ko eni ʻi he Sepitema ʻo e 2024. Tau kau kotoa pē he fakafetaʻi ʻi hono hanga ʻe he Siasi ʻo fakaʻilonga makehe ʻa e kuata ko eni mo kitautolu. ʻOku ou tomuʻa kole fakamolemole atu, koeʻuhi ko e ngaahi lea fakafokifā ko eni ʻoku ou kamata atu. Ka neongo ha meʻa ke fēfē, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. He ʻoku moʻoni ʻa e lea Tonga, kehenga Tonga lahi naʻe fie folaua, kae kite noa ai ʻa e kiʻi motu māʻolunga, ʻa e funga fonua. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki heʻene ʻofa. ʻOku ou lau tāpuaki, pea u lau koloa he ʻaho ko eni, heʻeku kau he fatongia ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ia ke fai ai ʻa e fakafetaʻi ko eni. Ko e hā ʻaʻaku ke u toe ʻoatu? Ka te u fai pē haʻaku kiʻi ongoongo mo haʻaku fakamālō. Ko e ʻuluaki e ongoongo, naʻa mau toki lele mai foki eni, naʻa mau lava atu ʻo fakafofonga e houʻeiki fafine ʻo e Siasi Metotisi mo e ʻIunaitingi Uēsiliana naʻe fai ʻa e fakataha ki Haʻamoa. Uike ua ko eni kuo ʻosi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai, uike ʻuluaki pē ʻo Sepitema ki he uike fakaʻosi ko eni. Pea ʻoku ou fiefia, naʻa mau kau fakataha mo e toko tolu mei he vahefonua. Pea ko hono kaveinga, ʻoku ou ʻoatu pē ia, ko e kiʻi fekau ia ʻo e kiʻi fakahohaʻa ko eni. ʻI he Kosipeli ʻa Sione, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Go and bear fruits. Fruits that will be last. Houʻeiki fafine, ʻoku ou tui ke fakaʻefiʻefi atu ʻa e kiʻi kaveinga fakamāmani lahi ʻa e houʻeiki fafine ʻi hota Sepitema ʻo e taʻu ni. ʻOku fiemaʻu ia ke ta ʻalu ʻo fua. Ka ko e fua fēfē, ʻa e fua ko ē ʻoku tolonga. ʻOku ou tui Sia ko Moʻui ʻAonga, pea mo e vahefonua ʻAositelēlia, houʻeiki fafine, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Houʻeiki fafine kotoa pē ʻo e vahefonua, ʻi hoʻomou tuʻu tafaʻaki ʻi he houʻeiki fafine ʻo e ako tutuku ʻa e Sia ko Moʻui ʻAonga, ke langomi e fatongia. Fakafetaʻi. Hoʻomou tali hapo ʻa e fatongia mei he akoʻanga, neongo ʻene vaivai, hangē kuo faʻa huaʻaki mo meʻaʻaki ʻe he taʻahine, ka te mau lele mui pē ke hapai e fatongia. Fakafetaʻi atu vahefonua. Fakafetaʻi atu houʻeiki kolisi tutuku ʻo Sia ko Moʻui ʻAonga. Hoʻomou kau ala ʻi Sia mo Kolonga ke ʻoua naʻa tō lalo ʻa e fatongia. He kuo hifo hotau tāpuaki ʻene meʻa mai ʻo afeitaulalo ke kau fakataha mo kitautolu. ʻAmanaki ke mau lele mai ki he fale ni, meʻa mai he taʻahine ki heʻetau kolisi tutuku ʻi he holo. Kau kolisi tutuku, ʻoku mou ʻilo, tau tuli mui holo pē tautolu he Sepitema. Taʻu foʻou tau ō ki Nuʻusila. Taʻu hoko mai tau ō ki ʻAmelika. Taʻu hoko mai tau Sepitema ki Hauaiʻi. Pea vakai, houʻeiki kolisi tutuku, ko eni hota fatongia. Tau tuʻu ʻo lele, ko hai ʻe toe tangutu? Pea hangē ko e lea ʻoku ou faʻa fanongo faʻa lele mai ki heni. Tau tuʻu pē ʻo lele pea tau BYO pē. Ko e hā koā hono ʻuhinga? Kae kehe, ʻilo pē ʻe au. Ko ia ʻAositelēlia, kuo tau tā e ʻuluafi ke kamataʻi e project ʻa e taʻahine. Ko e taʻu foʻou ki Nuʻusila. Pea tau tuʻu ke hapai e fatongia. ʻOku ou tui te nau fanongo mai pē he ope ʻo talitali lelei kitautolu. Ko e kiʻi ongoongo ʻe taha, ko ʻeku lele mui mai foki he tangataʻeiki palesiteni, pea mo e ongo sekelitali, ʻoku ʻi ai pē homau kiʻi fatongia ʻoku fakahamahama ʻi motu. Kae kehe, ʻoku ʻi ai foki e kiʻi fatongia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi fai fatongia ko ē ʻoku meaʻi pē he taʻahine, ʻa e kiʻi sia. Pea ko e taʻu eni 12 ki he 13 ʻeku fai fatongia ai. ʻOku ou tui ko e houʻeiki kau tangataʻeiki faifekau ko ē ʻoku nau toutou afea ʻa e kiʻi feituʻu ni, pea mo e kau ngāue ʻa e siasi, nau ʻosi ʻilo loto pē meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Taʻu eni ʻe 10 tupu ʻa e tokoni ʻa e sia Finance Services ki he kau ngāue ʻa e siasi. Ko ia, tā ko e taʻu ʻe 13. ʻI he ngaahi fatongia ʻo e kau ngāue ʻa e siasi ʻoku ʻikai ke mafai ʻenau fanga kiʻi meʻaʻofa, ʻoku mau tokoni. Ko e taha pē he ngaahi fatongia ʻo e fie ʻaonga. Pea kuo ne lava eni ha taʻu ʻe 10 tupu. ʻOku ou tui, ko eni, ko e ʻaonga eni ʻe taha, kuo siʻi meʻa mai e taʻahine pea mau lele mui mai ʻa e project ko eni. ʻE hoko atu ki ai e moʻui ʻaonga. Fakafetaʻi vahefonua. Pea Pea pehē ki he kau kolisi tutuku, houʻeiki fafine, hono pukepuke mai e māfana ʻo e vīsone ko eni kuo fai hono piuaki. ʻOku tau tui pē, heʻikai ʻaonga ia kia kitautolu, ka ko e kahaʻu mo ʻetau fānau. Ko ia ʻoku ou fiefia pē he kiʻi faingamālie ko eni kuo ʻomi ke u fai e kiʻi fakahohaʻa, ko e ongoongo pē mo e fakamālō. Pea mo ʻeku talamonū fiefia atu ki he siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻi he Sepitema ko eni. Ko e fakamāʻopoʻopo pē kiʻi fakahohaʻa ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toe fakamanatu pē ʻa e Palōvepi vahe 31 ke ne fakamāʻopoʻopo ʻaki kitautolu. Pea ko hono veesi 29 mo e 30. ʻOku tokolahi ʻa e ngaahi faʻē, ʻa e ngaahi ʻofefine kuo fai fita. Ka ko koe kuo ke hulu ʻiate kinautolu kotoa. Ko e matamatalelei, ko e meʻa ʻe ʻikai ala falala ki ai. Ko e hoihoifua, ko e meʻa ia ʻoku hā pē ia mo lofia. Ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālō ia. Ko ia e talamonū mei he kiʻi finemotuʻa ni mo e fakafetaʻi he maʻu koloa. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō, mālō atu kia Maleki. Kātaki ʻo pasipasi mai, mo kātaki ʻo tau ke tau molumalu. Ka siʻisiʻi atu pē talanoa, ka mou tokanga mai ki he ngaahi lea. Ka mālō atu kia Maleki, mālō muʻa e lea lelei. Kiʻi talamonū ʻaki e kau folau, e kau fefine tau ʻa Kolosi, ʻoku ʻoange faingamālie kia Milei kātoa, kau fofonga ia ʻo e faʻē fakalaumālie, kau fefine tau mai Kolosi, ʻa e vahefonua ʻo fetongi maʻa, ko ia ko Milei kātoa eni, mālō. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau mo e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu Taʻahine Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu atu Hula Matatoa. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki he Setuata Lahi ʻa e feohiʻanga ni. Kae tuku muʻa e kiʻi faingamālie ni ke puke e kiʻi finemotuʻa ni, ʻo hangē pē ko e lea naʻe toki ʻosi, ʻa e lea fakafokifā ko eni, pea mo e ʻuhinga, pe naʻe ʻuhinga he hā ʻeku kau ʻi he fatongia lea fakahohaʻa lea ʻo e hoʻatā ni. Tau kaungā kau fakataha pē he fakafetaʻia ʻa e ʻofa mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e kei fakakoloa ʻaki koe Taʻahine. Mālō ʻene kei foaki ivi mo e kelesi maʻa e feituʻu na, ʻo ke kei lava ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia naʻa ke meʻa mai ki ai, pea lave ai ʻa e tuʻunga finemātuʻa ʻa e kau tau mai Kolosi ʻo e vahefonua ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi foki koeʻuhi ko e fakaʻinasi ʻa e finemotuʻa ni Taʻahine. Kae tuku pē muʻa ke u fakahoko atu au. He ʻoku toʻoa hoku loto, pea ʻoku fonu hoku loto he fiefia, pea mo e fakafetaʻi. Pe naʻe ʻuhinga ki he hā ʻa ʻeku kau he lau he hoʻatā ko eni. Ko e kiʻi finemotuʻa ni ko hoku hingoa ko Milei Mafi. Takaifala ki hoʻo kiʻi motuʻa sevāniti, ko Setelō Kātoa. ʻA ia ko Milei Kātoa he taimi ni. Naʻa ma fai fatongia ʻi he vahefonua ʻAositelēlia ʻi he taʻu ʻe fitu kuo hili. Pea ui ai ʻa e fehikitaki e konifelenisi he taʻu kuo hili, ʻo ma lele atu ai ʻo fai fatongia he fanga ʻo e feituʻu na, ʻi he fanga ʻo Pilolevu. Pea koeʻuhi kuo pule ʻa e tūkunga, Naʻe lele mai e tangataʻeiki ʻo fou mai he hala fononga, fou mai ke fou ki ʻAmelika. Koeʻuhi ko e feinga ki he fale ʻoku fokoutua ai ʻa e kau sevāniti, kau faifekau. Pea tuʻutuʻuni ai e tūkunga, ʻoku ʻikai toe ngofua ke folau kae nofo, ke fai hono kiʻi faitoʻo, fakafetaʻi taʻahine. Naʻe lava e faitoʻo pea ko e tangataʻeiki kuo ne moʻui lelei pē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo ʻema kei hēhē holo he konitinēniti. Ke lava fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ko ia, ka ma toki foki atu ki he fakatonga. Ka koeʻuhi ko e kau ʻa e finemotuʻa ni ʻi he fatongia ʻo e hoʻatā ni, pea ʻoku ou talaloto fiefia he ʻikai toe ngalo ʻi he tūkunga ʻema manatu, ko e fuofua potungāue ia ʻo ʻema fai fatongia ʻi he fakatonga ʻi he fanga ʻo e feituʻu na. Pea ʻoku toʻoa hoku loto kae tuku ke u ongoongo atu. Neongo ko e hoa ko eni ʻo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ʻoku mau fokoutua fakataha ʻi he fanga taʻahine. Ko e māfana, ka ko ha māfana kau tau mai kolosi ʻo e konitinēniti, ʻa e kāinga ʻo e taʻahine he fanga ʻo Pilolevu, ʻa ʻenau tauhi lotu, pea mo e ngaahi polokalama kotoa pē ʻi he fanga ʻo Pilolevu. Pea ʻoku ou tui ʻoku meaʻi pē ʻa e taʻahine, pea laveʻi ʻe kimoutolu kotoa. Ko e faiʻanga lotu ko eni, ʻoku ʻikai ke nau ngāueʻaki ʻe nautolu ha meʻalea. ʻOku nau kei hiva leʻo pē he ko e kakai hiva ʻo e loto fale ʻo e fanga ʻo Pilolevu. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ke fakaʻosi ʻaki e fakamāʻopoʻopo ʻeku neongo ʻa e ʻikai sai hoku leʻo, te u fai pē au ia kiʻi hiva. Ko e fiefia ia ʻo e hoʻatā ni. Pea ko e hoa foki ʻa e Palesiteni ko e fefine leʻo lelei ia, kapau naʻa mou fakaongo ki ai, tō atu e leʻo ia ʻo e hoa ʻa e Palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku ʻa Tupou Hai. Pea ko e fiefia foki ʻe taha, koeʻuhi ko e makau he lau ʻi he pue ʻo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ʻo e ʻapiako ko Sia ko Moʻuiʻaonga. Pea neongo ʻoku maunga atu pē he faifekau pule ʻo e vahefonua, ka ʻoku mau tuʻu kotoa pē ʻo pue, pea mo talifekau ki he feituʻu na. Taʻahine, fakamolemoleʻi pē ʻa ʻeku fetōkaki holo ʻeku lea, koeʻuhi he ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fakahoko atu au. Ko e kiʻi finemotuʻa ni, ko ʻeku fineʻeiki ko e lele mai ia pea mei he kiʻi vai ko ē ko Tōsio, fakataha pea mo e Palesiteni. Pea toe lele mai ia pea mei he Hikutamole, ʻa ʻeku fineʻeiki. Ko ʻeku tangataʻeiki ʻoku lele mai ia mei Houmaleʻeia. Ka ko ʻeku fineʻeiki pea mei he kiʻi vai ko Tōsio pea mo Hikutamole. Pea ko e fiefia ia mo e fakafetaʻi ʻo e hoʻatā ni. Ko ʻeku kau he faingamālie lea ʻo e hoʻatā ni. Fakafetaʻi he kuo tau kau he lau, pea tau lau he kau, ʻo tau kau fakataha pea mo e Taʻahine Pilinisesi he kātoanga tali moʻui ʻo e taʻu 2024. Ko e fiefia ia ʻoku toʻo ai hotau loto mo ʻetau fakafetaʻi. Fakakakato atu, fakamālō lahi atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, kotoa pē ʻo e loto fale ni, koeʻuhi ko e fofonga vela mo e fola nima kuo mou fai, pea tau lavengamonūʻia atu. ʻOfa lahi atu ki he toʻukupu kelekele ʻo e Taʻahine, kau maʻa ʻa e ngaahi faʻē kotoa pē, pehē ki he kau folau, pea mei Tonga ʻEiki. Tuku ke fakakakato ʻaki atu ʻeku kiʻi lea, ʻeku talamonū, ʻeku kiʻi hiva. Pea ko ia pē te ne maʻu ʻa e kiʻi hiva, ʻa e kiʻi hiva ko eni pea mou hiva mai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakakakato ʻaki ʻeku talamonū ʻa e Saame 128, pea te u hiva neongo ʻeku ʻikai ke u leʻo lelei, Faifekau, te ke tokoni mai. Kae tuku pē ke fakakakato ʻaki atu ʻeku talamonū. Monūʻia ka ko ia fulipē ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo foua hono ngaahi ʻalunga. Kuo pau ke ke kai ʻa e meʻa kuo ongosia. Nima te ke monūʻia, pea ʻe tuʻumālie hoʻo meʻa. Ko ho uaifi te ne hangē ha vaine faifua ʻi ho loto fale. Ko hoʻo fānau hangē ʻa ni huliʻi ʻo vetakataka ʻi hoʻo tēpile. Vakai ko eni ia ʻa e monūʻia ʻo e tangata, ʻoku ʻapasia kia Sihova. ʻE ʻofa ke fai mai ʻe Sihova mei Saione ho tāpuakiʻi, pea ke sio ki he lelei ʻo Selusalema ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui. ʻIo, ke ke siʻaki hao makapuna ke melino ʻa ʻIsileli muʻa. ʻOfa atu taʻahine. Mālō atu kia Milei. Lava lelei e lea, ʻe ki hono hoa. Te lo, kātoa pea mo e hiva ko ʻetau fanongoa. Vai e falaʻi atu Fatukau Sotelo. ʻE ki ho hoa ka Milei. ʻOku ou kole atu pē ki he matanga pea mo e ngaahi tēpile. ʻOku ʻikai feʻunga mo taau ʻetau kātoanga, ʻetau fakaʻosi atu Sepitema mo e longoaʻa ko ena muimui. Toe pē ʻetau kiʻi haafe houa. ʻOku ʻi ai e lea heni ʻe kakato, ko Lose Helu, kātaki ʻo kiʻi fakaongo mai, ʻo tā ko eni. Pea ka hili pē ko ia, te tau aʻu fakatuku leva ki he tokotaha malanga ʻo e ʻaho ni, ʻio ko Lose Helu. ʻOsi pē lea ko ena ʻa Lose Helu, pea mami leva ki he matāpule. Ko e fatongia, ʻe fakakakato atu, fakakakato ki loto tu. Mālō. Hello. Te u hūfanga he fakatapu. Fakatapu eni ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafuleʻo Pilolevu Tuita. Talangata ʻiate au, fai ki tuʻa mamaʻo, ko e fakamonū ʻa e koloa kuo tō maʻaku he houa ko eni, ʻa e lea fakaʻohovale. Ko e meʻa naʻe aʻu ai tautolu ke tau aʻu ki Tupou High School, ke tau smart, pea tau lea fakaʻohovale. Pea ʻoku ou fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni ke fai ha lea. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi veesi folofola pē ʻoku ou toʻo mai, Taʻahine Pilinisesi. Ko Sēmisi vahe 4 veesi 17. Ngaahi faʻē kotoa pē ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, mo kimoutolu kotoa pē Kolisi Tutuku Tupou High School. Kapau ʻoku ke ʻilo ha lelei ke fai, ka ʻoku ʻikai fai, ko haʻo angahala ia. ʻOku ou fiefia lahi ke fai ha fakafofonga lea. Ko hoku kakala hingoa ʻoku ʻikai ko Lose, ko Meleʻana Lose Helu. Ko ʻeku lele mai mei motu, mou fanongo kātoa kimoutolu, ko e motu kātoa tautolu. Naʻa ku haʻu mei he kiʻi motu ko e Tana mo Paea, Haʻu ʻo tau mai e kiʻi vaka ki Uafuvuna, sio mai ki he sisi ʻuhila mo e fakaʻofoʻofa e hala Taufaʻāhau. Pea u haʻu ai ʻo tala ʻapi, vaʻe ki Hala Lelue, ʻulu ki Hala Taufaʻāhau. Ko e ako ko ē ʻi Tupou High School, ka naʻe ʻikai ʻa Kuini Sālote mo Toloa, heʻikai ke ʻi ai ha Tupou High School. Ka naʻe ʻikai ha Mōnite, heʻikai ha Tūsite. Pea ko e fakavaʻe lelei e fānau ako mei he ako ʻa e Siasi, ʻe mau hū ki Tupou High School. Naʻe haʻu ʻa e fānau ako, ko e ngāue, ko e meimei ko e top 10 ia ʻa e kolisi ʻa Kuini Sālote, Toloa, Siluikitapu, Pilolevu, Taufaʻāhau, Mailefihi. Naʻe tokosiʻi pē kau ako mei he ʻū ʻapiako kehe. Ko e lelei naʻa mau maʻu he hū ki he Tupou High School, naʻe hū ki ai he 1974 ki he 76, pea u toki hū ai ki he polisi he taʻu ʻe 14. Pea u lele mai ki heni. ʻOku ʻi ai pē fruit lelei ʻoku maʻu he fānau tama ko ia naʻa nau hū ki Tupou High School. Koeʻuhi ko e tenga lelei naʻe taki kimautolu he mau ngaahi faʻē mo e tamai ke mau ō ʻo ako ʻi he ako ʻa e Siasi. Pea ʻosi ko ia pea mau toki hū ki he Tupou High School. Ko e taimi ko ē naʻe hū ki Tupou High School kuo ongoʻi tauʻatāina. Tauʻatāina mei he meʻa kotoa pē, pea te toe ʻalu poʻuli ʻo kau he pō ako ki he 8. Ko e foʻi ʻalu poʻuli ia ko ia ko e meʻa lelei ʻaupito ia kia mautolu. ʻOku lava ke te ʻalu ʻo kaitō he matātahi mo hoto fanga kiʻi friend. Pea ʻoku lava leva ke te ʻalu kita ia ʻo kiʻi sio mai ki he fanga kiʻi tamaiki ʻoku ʻaluʻalu holo he veʻehala. Pea neongo naʻa nau nofo ʻi Nukuʻalofa ka naʻa mau nofo mautolu he pilīsone. He naʻe ʻikai ke lava ke mau ʻalu poʻuli, koeʻuhi ko e tisipilini ʻa e mātuʻa. Pea neongo naʻa mau nofo ʻi Nukuʻalofa, ka naʻa nau ʻilo hake mo hifo ʻa e kakai kotoa pē. Pea naʻe fiemaʻu leva naʻe ʻi ai e tokotaha ʻoku ke ʻosi ʻilo, Taʻahine Pilinisesi ʻAlamita, lahi ai au, saiʻia pē he tafitafi veʻehala. Ko e ʻuhinga ko e sio ki he lele holo ʻa e pasi. Pea pehē pē ʻemau ō mai ko ē ki he Tupou High School. Fakaʻohovale foʻi lea ko eni, ʻoku ou fiefia au ia ʻi he fakaʻohovale peheʻi. He ko e ʻuhinga, ʻoku mahuʻinga ke mou ʻilo ʻa e mau meʻa naʻe fai ʻi Tupou High School. Ko e ʻosi ko ē ʻemau ako he Tupou High School, pea naʻe filifili kimautolu, faʻahinga naʻe sai e Tonga ko ē ʻi he Sivi Higher Leaving, naʻe ngofua leva ke mau faiako mautolu ki he kau Peace Corps kulupu ʻoku ʻalu ange. Ke mau akoʻi nautolu he lea faka-Tonga. Ko e ʻuhinga he naʻe sai ʻemau Tongan tautautefito ko Siofine pea mo Toloa. Ko e ngaahi lēsoni naʻe faka-Tonga ʻe he tamaiki Toloa heʻenau ʻalu ange, naʻa nau mālohi nautolu ʻi he tauhi tohi, ʻi he fika, pea naʻa nau smart nautolu he lēsoni ko ia, ko e lea fakapālangi naʻa nau mā nautolu. Ka ko mautolu, ko eni kau Tonga, kau Koisefine, naʻa mau lea fakapālangi ange ki he tamaiki Toloa. Mau akoako ai e meʻa ko e fai kaumeʻa. Pea ʻoku ou ʻosi ʻilo pē au ʻoku sio he kau faifekau heni, naʻa nau tauhoa pē nautolu mo honau friend he kei ako. Ka ʻikai ke u tala ia ʻe au. Ka ʻoku faʻa fiefia kia au ʻeku haʻu ko e lele mai ko eni, ko e ʻuhinga ke u feʻiloaki heni, ko Simote ko e tamasiʻi angalelei lahi. Pea ʻikai ke u talanoa atu pe ko hai naʻa na ʻalu holo he pasikala. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he faʻahinga ko ē naʻe ʻi he Tupou High School, naʻa tau ako ai e fai kaumeʻa. Naʻa tau ako, ʻoua te mou loi. Naʻa tau ako ai ʻa e kiʻi ʻalu poʻuli he houa ʻe taha ko ē pō ako. ʻO luelue ko ē mei Tupou High School he hala Taufaʻāhau ʻo toki luelue ai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau ō mai ki heni, he ʻoku lahi e kau puke he ʻohovale. Koeʻuhi, ko e foʻi kaka ko ē he ō mai hangē ko ʻemau Tupou High School. Ko ʻetau haʻu mei Tonga, foʻi lea pē taha. Pea naʻa ku ngāue he immigration he taʻu ʻe 14. Ko e tokotaha ʻoku sio hifo kita ko ʻene ngāue ko e domestic, ʻalu ange ʻo kotekote ʻoku vale he lea faka-Tonga. Pehē pē ʻetau ō mai ki muli ni, ke tau ʻilo hotau anga ʻo fai ki he fale tuʻi, kuo pau ke tau vala lelei ʻaupito, ko e ʻuhinga ko e fakafofonga ʻi heʻetau protocols. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku tau ngāue ki he fale tuʻi, ʻoku ʻi ai e lea ʻoku tau ngāue ki ha meʻavale hangē ko au. Pea ʻoku mahuʻinga leva kia tautolu ke tau muʻomuʻa ki he fanongo, kae tuai ki he lea. Ko Sēmisi vahe 1 ia veesi 19 ki he 21. Pea ʻoku tala mai ke hā? Tuku e ʻita ia, he ʻoku mole mei ai e māʻoniʻoni fakaeʻotua. Pea hiko e veve kotoa pē Tupou High School, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha veve. Taʻahine Pataloni, ʻosi eni ʻemau fakataha e kōmiti ngāue, ko e fiefia ka ko e fiefia. Taʻu kahaʻu ʻosi fakaafeʻi au ke nau ō nautolu Brisbane. Fakataha ai pea kapau ʻoku ui ki Nuʻusila, mau toe ʻalu pē ai ki Nuʻusila. Ko e teamwork ke mau fai ʻa e ngāue. Kapau ko ha taha ʻoku ui, ʻemau feinga paʻanga ʻoku ʻikai ke haʻu, haʻu pē. Pea kapau ʻoku ʻikai ke haʻu, lau pē. Fakakau mai pē tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo meʻa mai ʻanenai ke tau tali ui he taʻu kahaʻu. Koeʻuhi ke mau teuteu haʻamau veesi folofola ki ai. Pea mo haʻamau himi. Ka ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kātoa pehē naʻa mou ō mai mei Tonga, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Mou ō mai ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. He ʻoku mou ʻilo au, naʻe taʻu 16 ʻoku nofo he Siasi Metotisi, kotekote fakapālangi, ko e perspective ʻa e kau pālangi, ʻoku ʻikai ke fit in ʻa e Pasifiki ia. Pea ʻoku faʻu e lao e fonua ke fit in pē ʻa e nuclear, not extended families. Kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻalu ki ha lotu, mou ō mai Tupuʻi Uēsiliana, ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e nonga, ko e fiemālie, ko e ako Tohi Tapu, ko e hiva himi, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia ʻoku ou kole atu kia kimoutolu, ko au ia ʻoku ou ifo ia au he lea he ʻū meʻa pehē ni, he koeʻuhi ko ʻeku maʻu ʻa Sīsū, mahuʻinga ange ia heʻeku ngāue mo ʻeku meʻa. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu, ō mai ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga naʻe fāʻeleʻi ai kitautolu ʻo Papi. Pea tau ō mai hiva himi. Pea tau ō mai ʻo ngāue fakataha, tuku ke toe fie poto he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha hū Tupou High School. Ko e kau poto eni kau hū ki he Tupou High School. ʻOfa lahi atu ki he faifekau pule, mālō e fai fatongia. Pea ʻoku mou ʻilo, Brisbane ia te mau taki ʻemau toe meʻa kotoa. He ko ʻemau palesiteni ko ena ʻa e Kolisi Tutuku, ko Lei Paasi, mokopuna ia ʻa Paasi. Pea ko e tamasiʻi ko ia naʻe kapiteni pē heʻene ako ʻi Tupou High School. Pea ʻoku mahuʻinga pē ke pukeʻi mai. Ko e ʻuhinga ke mau ngāue fakataha. Ngāue fakataha ʻa Brisbane ni, ʻe tohoakiʻi kātoa ʻa kimoutolu ngaahi siteiti tuʻa vatu. Ko ia ʻe ʻoange leva e faingamālie taimi ni. Mou kātaki pē ʻo kiʻi fakalongolongo ʻi pē. ʻIkai ko e fānau pē nai ʻoku nau longoaʻa, longoaʻa e mātuʻa. Ko ia, ʻoange leva e faingamālie ki heʻetau matāpule fakafatongia. ʻE fai e fatongia ʻosi. Ko e liliu fakavā, ko ia naʻe fai ʻetau malanga ʻa e mālō. Kole pē ʻo ʻilo. Ka fai, ka fakaholo ʻilo. Fai ha tatau. ʻE lolo hea mo e fakalolo. ʻO hanga e vaka ia ki tokelau. Fai pē hono tatau. ʻE tatau ko ē ʻa Vavaʻu, sia ko Kafoa mo e ʻalu ʻi Talau. Mou nofo kau ʻalu. Pea kapau heʻikai te u toe haʻu, tuku ke u kelekele ʻaki ʻa Tongatapu. ʻE tatau ko ē ʻa Haʻapai, ʻe lofia ē ko Ko ʻeku tatau, ʻOtu Haʻapai mo Nofukavanu. Ko e tatau ko ē ʻa Tonga ʻEiki, ʻoku ke ʻilo ʻa Hakautapu, ʻoku fofou fakapeleʻau. Ngatū kau folau, heʻikai toe fai ha tatau. Ko e taha e tatau, ʻe taʻahine ko Unga Fonua. Ka ʻekea ʻe he futu kovona, ka fehuʻi ʻe he futu kovona, pea ʻekea ʻe he taumapeka, talaange ko au ē ko e talata, ko e manu fiu au ē. Kavala ʻi Sia mo Kolonga. ʻO maʻa ʻa e Sāpate ʻo taliui e kakai fitu. Ko e kiʻi tatau ʻa e taʻahine Pilinisesi. Heʻikai te ta toe lulululu ki muʻa pau folau. Ka ʻoatu ai pē ʻa e tatau ko eni ki he ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku mou taliui he ʻaho ni. ʻE ngalo ʻafē e kiʻi pakala moʻonia ʻa e ngaahi faʻē naʻe tuʻu kanoʻi mai, ʻoku lani lilo ai ʻeku ʻuhinga, pea fānifo ai ʻa e toʻo patu. Fakamālō atu ki he Palesiteni kuo fili ʻi he kōmiti foʻou. ʻIkai ke ongona ia he taʻahine pe ko hai. ʻE tonu foki ke fakahoko mai ko hai ʻoku Palesiteni, ko hai ʻoku Sekelitali, ko hai ʻoku kae kehe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou kau ai au, tau sio ʻi Nuʻusila he taʻu foʻou. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he Kolisi Tutuku, ʻa kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou kau mai ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina. ʻOku mou nimanima ngāue, mou tuʻu fakataha, ʻoku mou mataha, ke ngali ko hotau fatongia. Ko e lao ko ē ʻo e fakalōlō, ka foki ki Tonga ʻEiki, pe tala ha fatongia ki heʻene ʻAfio, ʻoku tapu e meʻa ko e tangutu noa. Ke te ke toe fakamamafa ki he kau ʻaʻalo. Kuo tākanga ʻetau fohe, pea kuo liu e fakalōlō ia. Ke lau, mou toʻo fatongia he Sāpate fakaʻosi e māhina. Moʻoni ʻaupito e ngaahi tatau mo e ngaahi lea ʻofa kuo fai. Mei ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻo talu e tūʻuta mai e taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou fakamālō lahi atu, ʻikai te u lau hingoa, e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai ki he kau folau mai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe ʻuliʻuli lātai ʻo mou toʻo fatongia. Kau Kolisi Tutuku, ko e ngāue kuo tuku mai, ia fakamohe mei mui. ʻAi ke vilo e vaʻa teka, ke lia katoa. ʻAtu ʻaki ai pē ia e tatau ko ē. Naʻe ʻikai ke feʻiloaki ʻa Tēvita ia mo Sonatane. Naʻe ʻikai ke na ʻuma kinaua. Naʻe ʻikai ke na felāʻaki kinaua. Ka naʻa na feʻofaʻaki. Ko ʻemau tatau atu ia. Tuku ke mau liu ki Tonga ʻEiki. Tau tatau atu ia. ʻOua te tau fehāʻaki, ka tau feʻofaʻaki, kuo fai. Fakatulou atu pē, ko e fakaʻosinga pē ʻo e kiʻi fakamālō atu Lamanatoa. ʻOku ou ui pē ko e lea fakafofonga ko eni ʻo e tau kātoanga ko e meʻa mai e taʻahine. Koeʻuhi ko eni ʻa e fakatupu pē eni tau malanga ko fakaʻiki ko eni ʻaho ni, lilio fakavā, ko e fakaʻosi atu, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi. ʻIo, ko e fakahoko mai pē he matāpule, ko ia ia fatongia, ko e kau pule, ko e pehē ki he toki fakaʻosi ʻo e kātoanga ʻa e kau tupu. Ko ia, ko e lea eni mei he tafaʻaki ko eni. Lea māfana pē, ʻa e pea tau miniti ʻe 10 pe 15 ke tau fakaʻosi ʻetau fatongia. Mālō. Tulou. Tapu mo e ʻafio ʻa e Toutai ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. Tapu pea mo e taʻahine pataloni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa fai fatongia ʻa e taʻahine Siako Moʻuiʻaonga. Ko e finemotuʻa ni, ko e finemotuʻa faipuʻi sekelitali ʻa e taʻahine mo e ako tutuku ko Siako Moʻuiʻaonga. Hingoa ʻAlisi Tuʻipulotu. ʻA Maile Kolofoʻou Nukuʻalofa Tongatapu. Naʻa ku tongia e fatongia mei he taʻu 1996. Kae tongia he tangataʻeiki talēkita ʻe Faifekau Simote Mesiula Mevea ʻa e lakanga ko e palesiteni. Talu mei he 96 ʻoku ma kei fai fatongia mai ki he ʻaho fakakoloa ko eni taʻahine. Ko e taʻu eni ʻe 28, mālō. Ko e lea, ko e ʻEiki pē. Ko e te lele mai pē kita taʻahine. He kuo te laveʻi ki ai e tōnounou. Kae ke fakahoko atu ki he feituʻu na ke ke meaʻi ʻa e poate foʻou ko e fuʻu konitinēniti ʻo Siako Moʻuiʻaonga. Kuo fili ai ʻa hoʻo kiʻi motuʻa ko Lei Paasi, ko ia ko e palesiteni fakakātoa ia ʻo e fuʻu konitinēniti ko ʻAositelēlia ʻa e Siako Moʻuiʻaonga. Pea ko e tokoni, ko Toketā Palōfesa Tangikina Steen, ka kuo ne lele atu ki Perth, ko e ʻuhinga pē ko e fatongia ki he fāmili. Pea, ko e sekelitali, ko e kiʻi kaunanga, ko Mele Makelesi Kamapalu Fasi. Pea tokoni ki ai ʻa Vika Fonua Faulao. Ko e kau mēmipa foʻou eni. Pea ko e tauhi paʻanga, ko e hoa ko ia ʻo e faifekau, ko Mele Lutui. Pea tokoni ki ai ʻa Siuea Prescott. Ko e fineʻeiki faama ia ʻo Brisbane. ʻOku ʻamanaki ke ne hanga ko ē ʻo talia ʻa e kau kolisi tutuku ko ē ʻo e fuʻu konitinēniti ki he taʻu foʻou. Pea ke meaʻi taʻahine, te mau lele mai mei fakatonga, ke mau lele atu ki Brisbane, telia naʻa ngalo. Ke mau kau atu. Pea ʻosi pē ko ia te mau kei lele muimui pē feituʻu na ki Aotearoa, telia Sepitema. Pea ko ia ai, toʻo e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu. Tangataʻeiki faifekau pule, kau taulaʻeiki, ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi fofongaʻi tamai, ʻa e kau kolisi tutuku ʻo e fuʻu konitinēniti. Hounga ki he finemotuʻa ni, ʻa hoʻomou talitali kakai lelei. Fakafetaʻi, he ʻoku ne kei ʻi vaka pē, he ʻikai ke ne hanga ʻo liʻaki kitautolu. Tauange pē mo e ʻEiki ʻOtua, ke ne toe fakafonu atu homou ngaahi ʻaiʻanga meʻa ʻi he fuʻu ʻofa naʻe tō ʻanepō, ʻa e fuʻu paʻanga taha kilu 30,000 tupu ko ē. Mana e ʻOtua ʻo tau haohaoa pea tau mata tou feiva, ʻio, ʻoku malava taʻemalava. Ko e ʻEiki ia. Ka te ne toe fakafonu atu pē ʻa ʻA eni ʻoku hā pē ʻa e eʻa, fuʻu tēpile mahu ko ē ʻo e efiafi ni. Ko e lea, ko e fakamālō, mo e ʻofa lahi atu meiate kimautolu ne mau lele muimui mai mei Taʻahine, mei fakatonga. Tauange pē ke tau toe feʻiloaki pē ʻi Nukuʻalofa, ka mou ka sio mai pea mou say hello mai. Ko e ʻuhinga ko e ʻuhinga atu ia ke mau tokanga ki he Senitā Peniotō, ko e anga ia ʻetau meʻa. Mālō e lava mai, mālō meʻa kotoa pē mo e ʻofa lahi atu, mālō e maʻu faingamālie. Mālō, mālō ki he ʻaʻe ko ē. Ui pē ko e meʻa mafakafofonga mai, kau folau, ʻe ko ki he ngaahi fatongia. Ko e lea māfana pē, ka holo ʻilo pē. Ui ka tau toki fakaʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene hā makehe, ʻene fotu makehe ʻi he efiafi ni. Taʻahine, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo toe tuku mai ha faingamālie ʻo e finemātuʻa ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku vela ai hoku loto he ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ke hanga ʻo tuku. Ke u hanga ʻo highlight atu he ʻaho ni. Faifekau Lilio Fakavā. ʻA e fekau naʻe hanga he ʻOtua ʻo tuku ki he kakai fefine, pea ki he kolisi tutuku, pea ki he taha kotoa pē. Vela ai hoku loto. Vela ai hoku loto, Taʻahine. Pea ʻikai ke u fakalōloa. Ka ko ʻene taimi naʻa ne ueʻi mai ʻa ʻEseta. ʻA e fakatangitangi ʻa ʻEseta. Motekiai, foki pē ki hota fāmili ke nau lotu mo ʻaukai. Ka tuku muʻa au ke u foki ki heʻeku kau fefine, ke toe fai pē meʻa tatau, ko e lotu mo e ʻaukai. He ko e tāmate ni, ko e tāmate kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko e solova, ko e ʻOtua pē te ne toe fakamoʻui. Fakamālō lahi, Faifekau, Puleako ʻo Tupou High School. ʻOku ou ʻeke ange ki ai he tuku, Taʻahine. Naʻa ke ʻilo fakakū ʻoku ke malanga he ʻaho ko eni. Pea ne fakahoko mai kiate au, naʻe fakahoko ange pē ʻe he Faifekau Pule. Ko e ʻuhinga, Lilio, it was a very powerful message. Kapau naʻe ʻikai ke mau tokanga, fakamolemole atu e ʻOtua. He ko e kātoanga ni ia ko e kātoanga. Pea naʻa ke ʻomi pē koe ʻa e Taʻahine, ʻa e finemotuʻa ni. Ka tuku ke fakaholo mei loto ʻitāniti ʻa e fekau. Taʻahine, mau lele mai ko e sutuku. ʻOku ou pehē ange ki he fefine, ʻoku ʻi ai hamau taimi ke mau tali ui? Fakatali ko ena sekelitali ʻo e ko e sutuku ʻa Tonga. Ko ʻene meʻa pē Taʻahine ki ʻolunga ʻo tali hono ui, tau tuʻu ai pē. Ko e tau lava ai pē ia. Pea u fakasio atu au ia ke nau tuʻu ʻi hoʻo meʻa ki ʻolunga he ko e tali pē hotau ui, ko ʻene lava ia. Ka ʻoku nau nofo pē nautolu ki lalo. Tā ko au fiemaʻu pē sekelitali ia ke ne tali ia homau ui. Ē? Kae kehe, mālō Alice. Fai ʻetau ngāue mei Tonga. Pea ʻoku ʻikai te ke tokanga ki ha meʻa ʻe taha. Neongo ʻene veʻe tolu. Ka mou tō naʻe ʻikai ke mou meʻa mai, ʻisa naʻe ʻikai ke mou lave mai ʻaneafi. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi fasi ʻe taha meimei. ʻOku ʻi ai pē ʻa Alice ia. He vela hono loto, he muimui folau mai he Palesiteni. Heʻene sio ki he makehe Kolisi Tutuku Tupou High ʻa ʻAositelēlia. ʻOku ou fakafetaʻi au ki he ʻEiki he ʻaho ni. Te u lele au ki hoku kiʻi motuʻi sea. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ke hiki ke māʻolunga. Te ke meʻa atu. Pea foki atu mo eni. ʻOku ʻi ai pē ʻemau kulupu ke meaʻi pē. Tālanga, Tupou High School. Ko ʻemau fakataha ʻanenai, ʻe kei lele pē ia. He mahino ʻaupito ia kia mautolu. Ko e kātoanga, ko e kātoanga ʻa Sihova. Ko e langa ngāue ʻa Tupou High, ko e langa ʻa Sihova. Pea makehe ia. ʻE makehe ia Tupou High, ex-student. Sau tātā, ko e ako ia ʻa moutolu. Ko homou lima ia ko e fuʻu taha, kilu ʻanepō, vela mo mau māfana. Ko ʻemau kiʻi tola, naʻe ʻikai ke lahi ia. Ka feʻunga pē mo e sautata. He ko e ako māʻolunga taha eni ia ʻa e Siasi Uēsiliana. Ka te mau tuʻu pē ʻo poupou atu. ʻI he lotu, ko e hā pē ha kiʻi koini ʻe fai mo e loto peseti ʻe 100. Ko ia pē Taʻahine, ʻofa lahi atu, ʻo tuku faingamālie mai. Mālō. Fakatulou atu Taʻahine. ʻUluamatatoa, ʻoku ou poaki atu ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato kuo toutou aofaki he kātoanga fakafiefia ʻo e efiafi ni. Naʻe fai e kātoanga ʻa e Taʻahine he Loloʻaha Laevalu. Ko e fakamanatua e taʻu 50 e Kolisi Mailefihi. Ko e kātoanga ko eni naʻe ʻaho ʻe fā. Ko e talu e kamata e kātoanga mo e tohutohu maheʻa e lea ko eni. Tokangaʻi ʻa Vavaʻu Lahi naʻa tō. Pea fai atu, fai atu. ʻIkai pē taha lea kehe ʻa e kau kolisi tutuku, ko e viki ai pē ʻa Vavaʻu Lahi naʻa tō. Pea meʻa hake e Palesiteni Ako e ʻaho ko ia, Penisimani Fonua. Pea meʻa mai ki he maika pea ne pehē mai, Vavaʻu Lahi, kau kolisi tutuku, ʻoku ou fakatonutonu atu. ʻOku ʻikai ko e lea ia. Ko e lea tokangaʻi ʻa Vavaʻu Lahi naʻa toe tō. He kuo ʻosi toutou tō ia. Taʻahine, talu hono huʻekina hoʻo kiʻi ʻapiako, ʻa ē ʻoku ke mate ʻofa ai. Ako māʻolunga ko Tupou. Ko e kuonga foki eni ia ʻo e tekinolosia, mo e ʻinitaneti, mo e YouTube. Kuo ʻosi pāhia ʻa e konitinēniti ia he mamata hifo ki he kiʻi ʻapiako ʻofeina ko eni. Ka ʻoku hangē ia kuo ngali ʻulu lahi heʻemau tulimui mai he tuʻa e feituʻu na ke poupou atu ki hoʻo vīsone. Ko kimautolu ko eni veʻe hala, kuo hangē kuo mau veʻe tonu. Ka ʻoku ou fie puke ai pē au e faingamālie ko eni ke ongoongo atu. Ko e kaveinga ngāue ako māʻolunga ko Tupou, ko Sīsū Kalaisi ʻoku fika ʻuluaki heʻeku moʻui mo ʻeku ako. Pea fai pē ʻa e tulifua ki ai ʻe kimautolu ko eni kuo tuku falala mai he tangataʻeiki Palesiteni Ako ke taʻofi longoaʻa ʻi hoʻo kiʻi ʻapiako. Ko e folofola huluhulu, ko e tohi ʻa e palōfita ko Sākalaia vahe 4 veesi 6. Ko e folofola eni ʻa Sihova ke fakahā, ʻoku ʻikai tuʻu ʻi he ivi, pea ʻoku ʻikai tuʻu ʻi he ngū, ka ko hoku Laumālie pē, ko Sihova Sāpaoti ia mei Taʻehāmai. Poupou pē ki ai ʻa e Kosipeli Mātiu 6:33. Ka mou kumi muʻa ki hono puleʻanga mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Taʻahine, kuo fakalakalaka e meʻa kotoa pē. Pea kuo tuʻu mai e kau kolisi tutuku ke fakapaʻanga e ngaahi meʻa lahi. Ko e finemotuʻa ko eni kuo tuku falala mai ke tokangaʻi e ʻapiako, ʻoku ou fiefia ke fakamālō loto houngaʻia atu ʻi he taki ngāue ʻa e feituʻu na, ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo e houʻeiki kolisi tutuku, pea ki he timi foʻou ʻa e konitinēniti, ki he kau kolisi muʻa, Faifekau Matelita Toefoki, Tangikina Steen, Maʻafu, ʻUheina, ʻoku mau ʻofa atu ki homou ngaahi fofonga. Ko e vīsone ko eni ʻa e Taʻahine, ko e fakaʻamu ke tau toe foki ki homou taimi, ke fai e polokalama ʻa ʻAositelēlia ke mau hū hangatonu mai pē ki he ʻunivēsiti ki heni. ʻE kei pule pē Palesiteni Ako, pe te mau kei ʻi ai pē, pe te ne fakahiki ʻe mautolu ki ʻEua he taʻu foʻou. Ka ko e ngaahi vīsone kotoa pē ʻoku fai hono ngāueʻi mo hono lotua. Ka ʻoku ou puke ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke fakamālō loto houngaʻi ki he faifekau ko Lotumaʻu Kakoe Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo ʻAositelēlia. Ko e project ko eni ʻoku ngāueʻi he Royal Highness Development Project, Sia ko Moʻui ʻAonga. He ʻaho noa. Ka ko ʻetau lotu ia, tau fiemaʻu pē foki ʻe tautolu e meʻa ko e moʻoni, meʻa ko e maʻa, meʻa ko e faitotonu. He ko e paʻanga ʻa e church ʻoku uʻu. Ka ʻoku ʻikai ko ha kiʻi uʻu, ko e uʻu lahi fakaʻuliʻulia. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē au ia, kau Kolisi Tutuku, ko e fuʻu kakava ko ē naʻe tānaki ʻanepō, ko e fuʻu ivi lahi. Mau foki atu ki heʻemau fautuaʻanga, talanoa mai heni, Lio, hangē naʻe ke ʻasi ʻa Kuini Sālote ia mo Toloa. Naʻe ʻasi e ongo māʻolunga ia ko Tonga, fai ʻenau tauʻolunga. ʻAsi hake mo e Kolisi Tutuku ia ʻAtele. ʻIo, ka hā ko e Sefine ia. ʻIkai ke nau ʻasi mai nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi mai mo Toloa ia. Ko e faifai pē ʻasi mai ʻa Liahona ia kae puli ʻa e kau Kolisi Tupuʻa. Ko e pē ʻa sai pē ia. Ko e meʻa mai pē ʻa Taʻahine ia ko puli ʻaupito. Ka ko ʻenau ongoongo eni. Teʻeki ai ke fai ha kumi paʻanga pehē ia heni tai. Ke vave pea paʻanga lahi. Faifekau Pule, ʻoku ou fakamālō atu he taki ngāue ʻoku ke fai. Mau tuʻa ʻofa atu mo e fakamālō loto houngaʻi. Homau tala foki ko ē he Palesiteni Kolisi Tutuku, ʻoku fai e kātoanga ki ʻAositelēlia. Takitaha kumi hoʻo fea, takitaha kumi mo hoʻo nofoʻanga. Pea ko ʻemau tala pē ia, mahalo ʻe pehē pē mo e folau ki Nuʻusila. ʻOku ou ʻofa atu pea mo e houngaʻia mei he ako māʻolunga ko Tupou. Pea ʻoku hounga hoʻomou ʻofa. Ka tau leveleva hē, ka tau toki vakai ʻi he kahaʻu. Ke tau hiva fakaʻosi pē he veesi himi ko eni, pea fai ai pē haʻatau lotu tuku. Hōmai ʻa e ʻAfiona ha laumālie foʻou, ke hoko hoku loto ni he vaka pē ʻoʻou. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻi he ikuna mo e lava lelei ʻa e kātoanga ʻo e taʻu ko eni. Mau fiefia ke fakafetaʻi atu ko e fakalaumālie lelei ʻa e Taʻahine Pataloni, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Nōpele Tuita, Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo e kau folau kotoa pē mei Tonga ʻEiki. ʻA kinautolu kotoa pē kuo ʻaukolo mai mei he ngaahi konitinēniti mo e ngaahi fonua, ngaahi state kotoa pē, pea mau fakatahataha mai ki heni. Māfana, fakafiefia, melino, koeʻuhi ko e lotolotoi ʻa e laumālie lelei ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu he meʻa kotoa pē, pea ʻoku mau tekaki atu ki he ʻAfiona, ke fakapotoa kimautolu, ke mau fakakaukau lelei, ke mau ngāue totonu, ke mau ngāue fai ke ʻosi ki ʻavelenga. Koeʻuhi ko e maʻimoa ʻa e Taʻahine mo ʻene fakaʻamua e ʻapiako ni ki ha tuʻunga ʻoku fakafiefia ange, ke leleiʻia e tangata kae fakahōifua ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai e tangataʻeiki faifekau mo e houʻeiki kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, pea mo e ngaahi fāmili, ʻa e kau sētuata, pea mo e folanima kotoa pē ʻoku fai, koeʻuhi ko ʻenau mateakiʻi ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki mo ke fakafonu e ngaahi ʻahiʻanga meʻa, ka liuaki ʻa e Taʻahine ki he fakatonga, pea mau nofo ʻo fai pē meʻa ʻoku taau mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ke ke hoko pē ko e ʻEiki ko e fika ʻuluaki ʻi heʻemau moʻui mo ʻemau ngāue, mo e ako ʻemau fānau, mo e tauhi lotu ʻoku mau fai. Pea ko ʻemau lotu ia, ke ke tāpuaki mai ho siasi. Tāpuaki mai e kau kolisi tutuku. Tāpuaki mai ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau afe mai ʻo fie kau mai he kātoanga ko eni. Mau lotu mo kole e ngaahi mālohi ni he huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo maʻu ʻo ʻofa kimautolu he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Mālō. Soni. Kole ange pē muʻa ke ko siasi. Ka taku ʻa pē nau ʻe ʻalu ʻe lua fangata. Ē? Fangata. Sione, naʻe hā e meʻa ko ē, ko e ʻuhinga ke ʻave ha meʻa ia mau ō, ke ʻalu mo ia ki he hōtele ki he kiʻi kau nofo ko ē. Ē? Tala mai. Mālō.